Paketan dari Balistik Lure. Apakah isinya? Kita buka. Paketnya bos, Tara Lure dari Balistik Lure. Made in Bali, tapi kagak ada spesifikasinya. Kita coba aja. Saya dikasih yang ini 3 doang. Ini lagi. Dan ini untuk trolling kayaknya bos. Ini 3 juga. Oke, jadi total 6. Made from Bali. Oke, langsung kita buka. Ya bos, yes. Untuk kuntul bos. Besar seotong. Baru kuntul. Terus aja lah. Dia besar. Baru kuntul.
Bus. Tarpun keren. Dari balistik. Bagus. Itu tarpun. MG bos. Please. Goodbye. Testing doang. Nggak ada umpan. Kalau nggak turun pagi nggak ada umpan. Turun pagi gak pada? Iya. Subuh. Berangkatnya? Berangkat mancing? Di belakangnya pantai itu rumah panggung. Karena kosong itu biasanya. Di Samping rumahnya tante yang kacangnya kurung-kurung masuk ke dalam. Oh, yang sebelah kanannya itu. Kiri. Kalau kita masuk ya sebelah kanannya tuh berarti. Kiri. Depan Yang kacamata, tante kacamata kan ada jalan masuk itu. Ya, kecil itu. yang paling belakang yang masuk terus. Sebelah lewat sebelah rumah panggung.